Erzingan der o. Erzingan de Pulemoriye ser son. Son dewa Herdif. Mordem ma uza re. Mezel esta. Son mezele. Îte Pulemoriye de na dewe Kuklu sona Qeniş Herdif kotî yo. Reşmî bivîneme. Uza onca peyserî Erzingan. Xatirê sima na saat. Ya. Ap ma xêr. Xêr ve selamet. Se kena, wes a, rind a? Teşekkür ken, sağ ol, Allah razı olsun. Ti çitur ya, rind a? Haq rajî bo, ez kî rind o. Xêr ame, sare çimunê mi ser ame. Xêr ve selamet. Ayta kotî yo? Tika Murdefan o. Kamcî, kotî ra nêjdî yo, kamcî dewa? Tika dewa Murdefan ya, Alî Qereman ra nêjdî yo, Asire ra nêjdî yo. Dewa Pulemoriye nîyo? Dewa Pulemoriye. Dewa Pulemoriye, qaza ma wa. Ya. Ha. Ya. Bira. Zenek weş û war ya, yara ma zî çin. Dewe der a, yek sena tever de vindena? Nika na de dewe de, ni ge son Tuncelî, ge yen dewe. Zimistan dewe de nîya, nîyo? Nîye, zimistan son Bursa. Sona Bursa. Oo, Bursa ke sefina. Son Bursa, bira, Bursa ke. Son bira. Vake vengê tu wes o, kilamanê wes o vana, vake ma rê jû vaze ya. Xizir vata îta abu. Kamî vatê? Ma miletî vano, vano vengê tu wes o, waxtê verê. Biraw, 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 biraw walîyo. Da biraw, biraw, biraw walîyo. Uşêno bira, berveno dano xo rê vano bira, bê gosê min ê undira, Pulemoriya sot malê meso. Sota dika xito nêmî warê hukmatî çinîyo. So xarîya sot malê bîvê so bixeleşîyo bira, bira, bira walî. Tifong serê xorî xorî lê min ê wrê wî wejno. Uşêno bira zor de veng dano vano veyve birayê mi ra vazê mevindê wî bêro. Lê mi dey mevs bijêro tifongê xo kî pir kero. Veyve cêrê veng dana vana bira ti tey pîre de ewre birayê to çê de nîyo. So xarîya sot malê bîvê so bixeleşîyo bira walî. Heqa dirê gerê çê zerê çê ma wedaro pirîya sot malê de lazê Îsmaîlê lê min ê Mumud Axa yo. Tira xo verî mekuyê bira, bira, bira walî. To ra tîpya roza hîrêyîna hêfê to ve lê mi verênê bêtika mi ra cêrîyo. Teşekkür ederim. Haq razî bo, wes û war bo. Na kilama kam ya? Na kilama Alîyê Girmî ya. Alîyê Girmî, Alîyê Girmî kam o? Soxarîye ra. Soxarîye ra. Tabii, eskilerden ileri gelen mavzeri kuvvetli olan bir kişiydi. No sono Pulemoriye eskeriya yaxalamis kenê, anê na binê Ginku de kemere ra girêdanê, nanê pa kisenê. Ha. Ya na kilama dîye. Na kilama dîye. Na kilama xo estê yanî. Tabii onun çeşit çeşit kilama xo estê. Vanê yanî. Vanê bira. Haq razî bo, wes û war be. Haq sima ra razî bo, sima kî wes û war be bira, xêr amê, sarê çimunê ma ser a. Setero, cigêrê mi setero. Maye qidayê lazê jê to kî cêna gonî kena şewkanên benzatîya rindeke ra. Dayê wela pîyê mi ra vaze şoro qaymeqanê ver de waltinanê surû pêsin bimoro. Zalim desta cigêrê xo ve weşîye wî bê jêro. Setero, setero, cigêrê mi setero. Pîyê to şîyo ke Hesê Maymî Qaymeqanî ver de altınanê suru pêsin morono. Mi va belka gonîya Kuresî nêerzeno, wa mi ma va ey zalimî desta cîgerê mi ve weşîye tewceno. Şîne ke Hesê Mamî Kuresî kerde ra xo vîrî, dismenêne qanê warda ra xo kî vîrî. Şîşa hunî gureta xo ver de gira gira sone keno. Setero, setero, cîgerê mi, Îmam Hesenê mi setero. Şîne ke 12 teno, Îmam Hesenê mi pey gureto, deştî girê de leminê wî pey ra. Kar gureta cîgerê mi sare birno wesî vera, mefte cîgerê mi lete kerdo binê welê, lete mendo tîja amnanî vera. Hak razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeş.